Губернаторский корпус Российской Федерации – это очень здоровый, очень, очень мощный отряд людей, которые полны ответственности за свои регионы, и очень многие из них добиваются результатов хороших. Вот здесь смотрю, Рамзан Ахметович сидит. Автор пищ, махабац. Я хозяин, я за рулем. Китаван ват, светин до. Рамзан, китаван ват. Рамзан, а из-за ват, а ват, Рамзану. И все остальные будут остаться. رمضان آدم سئل رمضان فنان شو إله رمضان فنان شو إله رمضان لورد سئل فنان سئل رمضان سئل طبعا هو قاعد سئل هو قاعد أسبخ قيل هو قاعد عن وخل لا يخو مخر فميدش جنت ميل وغاري زوجة وغاري يمدع وغاري كذيل وغاري ها حلا يلا فميلي كذيل كذيل فميلي حلا يلا هو ما كعوجه فميلي زين ناس Ничего себе. Гарур аржум шуякан, чэнг да айкан, ари ар зуд шечур ари орфо борштан хадгиз. И зуд чун од айг проверки ирю. И чун квач айак койтарю, чун хачир айак койтарю. Валлахи да чу борша нах. Шаш нах борша хил чуд айют ирма як шу. Ого, боша оля, оба, боя. Боя оля, оба. Да оля, оба, без хил чуд. Хадиан дошел, бог. Африканский танец, угрит дюня на чачамбоч танец, ну и хайч танец. Ич танец сравнивает до хого дон, ауди хаджи бог. Что? Сану ту. Парни, да, сану ту. Да, вот, сану. Сану бог, ану ту, и ухра маля. Ну. Вот, да, вот, сану. Сану ты? ها؟ يو؟ لا أحوال ديب في اللحظة بيس طوامي أعطي بيس نوعه ها؟ ما تدين أعمال شو دو تعشو دو شو شو دو عيدنا قول شو دو بوت بو عيدنا ميل خان عيدنا ها؟ تعشو صوامي أشي تسع عشو ده مش عشو حلابة يا أخي هيني يلا هيني يلا جدون تأنيوش أنا لاجن زين أوه بابا لاجن لاجن قبل أوه داني غشت من الحيوان قرقة من قرقة من الحيوان صدي غشت زين قوان دام مرت حيوان صدي خان أنا إيه تعتقد نعم زين حيوان أوه زين يجيش بور خلق زين ده خلق تيجي يجي ها إزو أبيك طبعا